Om Swastiastu. Selamat malam teman-teman. Siapapun sekarang dalam keadaan sakit, batuk, tidak berani makan obat, ini pakai resep nenek moyang kita. Nih, pakai ini daun sirih merah 1. Ini dia. Daun sirih merah 1 ini. Ini ditancapkan dalam hidung. Ini daun sirih hijau. Kita tancapkan. Gimana yang lebih ampuh? Ternyata dua-duanya ampuh. Coba teman-teman yang takut minum obat, pakai ramuan nenek moyang kita terdahulu. Nenek moyang memang top. Leluhur kita memang top.